Hurian hinahulongan itu hata Yesus Kristus ruas ni hurian itu hata HKBP Pasar Minggu na marminggu nuaing ditongan di bagas nabi mangihutun live streaming songoni sudi hita na marminggu nuaing di hari sedarion manginang sudi hame paditamuna ala ni keterbatasan ni komunikasi do perjupangan ni partikian do sudi parhalero ni huriaon nang bertugas minggu manugut do anobotari na sumungkip pazupang behita laos tongon di minggu sadarion paujakon dua halak gabe naposo ni debatang gabe parhalado marhiti tohonan hasituaon ala ni sian balga nilas ni rohanami ala naong ditugu tu hatta Yesus Kristus hita tungulu na baru doho parange doho parangalahon na baru marhiti hiti haheheonna siya kami sudi parhalero ni huriaon takasma gomos pasahaton nami selamat paskah ma dihita saluhuna udul mahita. Jauh-jauh tu persaoran dohot debata. Huriani tuhata marlas ni roha dohita sadarion, marningot naong monang Kristus, manaluhon hamatean. Dang margogo besorop ni hamateani, maniopi akana porsia di tuhata Jesusi. Los ari haheo ni Jesusido nang natahalason ganup ari minggu. Di bagasan gurasa ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani hupasat hami ma selamat paskah ma di hamu saluhutna selamat paskah ma nang di hamu haheo ni Kristus sian namate papatarhon ibana do pargogo naso hatu dosan jala molo porsea hita di Tuhan Yesus naong hehe sian namate hita pe hehe do rapon Kristusi marende mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumapa langit, dohot tanoon. Amen. Unang homa biar, ahu do bonana dohot ujung na mangolu do, jala naong mate do ahu na jolo, jala idama, ahu do na mangolu rodi saleleng ni leleng na, jala di ahu do anak kicuni banua toru dohot hamatean. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate do hami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami ala ni haheon mi, dang pola bema biar hami mira hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, dipaucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron, sian hamatean Tuhan uluan, atong pargogoy mahami, mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsyaon na mangolu, paimasat hami tulambungmu. Amen. Marende mahita. Jesus nae, haleluya, puji endeon, haleluya, hamonangani tuhatai, namana luhon sibolisi, las maram puji matuani, ala nang talu amateani, sesa dosata, haleluya, mangolu Jesus, haleluya. Diari patoluoni, malo ado tanomani, Jesus Raja angoluani, napatunduk konsibolisi, las maram puji matuani, ala nang talu amateani, sesa dosata, haleluya, mangolu Jesus, haleluya. Patik ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheo ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Rom onom ayat 10 sada, satro di ayat 12. Sumantu si marajumi hamu dirimuna, songon naong mate di dosai. Alay mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Atong unang madosai mangarajai di bagasan daging muna naolo matei, mangoloy hisap na. Rap mangidogogo mahita tu debata, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende mahita. Manguludod ang matei,
nanadongani Yesusi tumeana ngoluani saleleng nileleng na. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatudosan. Para si roha mida hami halak na dangolon. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi. Salut do hami manimbil siandalanmu. Huparhatopot hami, girgiran dope hami holan manjalahi akana ditanoon. Isarani hamoraon, hagabeon dot hasangapon. Hurang dot tiki dot parsitutuon nami manjalahi arta banua gijang. Patiur marohan nami asa say jumolo hujalahi hami arajonmu dota tiguranmi. Jala posroan nami tapabohononmu do di hami akaondeng. Say unang paingot-ingot aka dosa ni haposo nami, dohot pangalosyon nami. Say ingot mahami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam. Ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, matpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Bagabaga ni debata taringo tuhasesahan ni dosata, humokop hita, gabe dosa ibana na sotumanda dosa, asa gabe hati gora ni debata hita, marhite-hite ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Marende mahita. Refleksi Paskah, joloanan nado hamu tu Galilea, unang hamu mabiar. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, sian ragam na dihabiari jolma di Portibion,
Hamateani do na macai di habiari. Ay jorbut do hamateani. Ala disirangi do na masih haholongan. Na bardongan saripe. Yanakon dohot na toras. Songoni na marale-ale. Ala ni biar tu hamateani. Pola do marsatabi halak manaringoti halak na monding. Nunga hehe Jesus yan namate. Nunga ditaluhon besorop ni hamateani. Ala hamonanganai gabi di dohot mahita. Taruli di haheon siyan namate. Di pardalanan ni ngoluon. Ragam do na mambahen jolma mabiar. Isarani sahit na sora malum. Hamaolon na sora masohot, sinadongan na so sadia hape haporluan siapari, saya marnakok tuat argana. Oga-oga ni siula hajahaton, nalam rarat, jaladang marnida tikki. Parsiauduon di ulaon, nang di macari ngolu-ngolu, holan makaringoton diri sendiri. Pamutusan hubungan kerja, dohot lan na asing. Di tonga ni ngolu si songoni, marsaringar hata ni tuhatta, joloanan na dohamu tu Galilea, unang hamu mabiar. Loas ma ibana man joloid ni hita, jala manguluhon hita tu ulaon lomo ni rohana. Unang joloani ibana ala ni gogo, malo dohot pikiranmu. Say ibana ma tanda di nasa dalanmu. Asa ibana patigor akala kamu. Ale Yesus Kristus nang manaluhon hamatean. Sayho ma manguluhon dohot makodihon nami di padalan ni ngolu nami. Buasa di dok joloanan na tu Galilea. Di Galilea do Jesus mangubah panatapon ni ngolu ni sisean. Sian si jala deke gabe si jala jolma. Di sido patupa tanda halongangan ay gabe anggur. Laos di sido di dok tu sisyana na idaw na sida dope lan akat tanda na umbalga dope patupao ni Jesus. Dung haheon ni Jesus di Galilea manaeng pasunggulhonon dohot patoguo ni Jesus haporsiaon dohot pakirimon sisyana. Paboa dada marujung ulaona di Portibion torus do mardalan parsuron na tu sisyana mamaritahon barita nauli nang mangotoy parngoluon nina porsya di ibana. Dang dipasombu sisyana di Liliani biar dohot pandelean ala ni hamamati ni Jesus. Umbahen ro ibana mandok unang hamu mabiar haheon ni Jesus lampahot haporsyota naso tarambat hamatean sakap ni Tuhani. Ia ta adopi peragam hamaolon unang di itopi iha porsyaon dohot pakirimota tutuhata. Didok pande bisuk boy do halak mangolu sopola ikon mamora di arta alai dang tarbaheca manahan jala mangolu moloso adong pakirimotca. Pinuji madibata aman itu hatta Yesus Kristus nang manubuhon ita padua halion. Sian godang niya sini rohana, marite-hite haheon ni Jesus Kristus sian akan namate, asa marpakirimon na mangulu hita. Pos marohata, tarpatupa ibana do andu lumobi sian na tapangido manang tapikiri. Hombar tu hagogon na makorhon di bagasan hita. Laos dohot mahita gabe sitindangina, mamboan pos ni roha tuaka na dililiani biar apul-apul tu na marsak, pakirimon tu na mandele, pangurupion tu na pogos dohot na honarupa. Say marsi hohot jala so muba-uba mahamu, jala lam sumurung matoktong di bagasan, ulao ni Tuhani, ay di boto hamudo, dang magopo, halojon muna di bagasan Tuhani. Ikondobo ano na barita tuinga na hololomi imaholong na hasitongan dame na manotongi
berdoa tiuron nungasal punaholo mi uasani Kristus otok saleleng-leleng nai. Hata ni debata turpuk di pesta parjolo haheo ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Pesalmen 110 ayat 14 satro di ayat 20 sada. Jahoba do pargogokku dohot endekku, jadi gabe hatuauku ibana. Suara ni olop-olop do tatuaon marsaringar di undung-undung nyaka partigor. Siamu ni Jahoba do si bayan hamonangan. Timbul situ do siamu ni Jahoba do si bahen hamonangan. Dang tagamon mateau, saya na mangulu doau, asau pajojor raka pambay ni Jahoba. Nunga gogo tutu di picang Jahoba ahu, ale datung tuhamatean ahu di pasahat. Ukap hamu madiau akabahal niya tigoran, asau bongoti yakai lau mamuji Jahoba. Ondo bahal ni Jahoba, bongota ni akka partigor do isogot. Mandok mauliate mau dio, ala nung dialusiho au, jala majadi hatuoku. Ima sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Marende mahita. Gokdo holong ni Jesus dingolukon, gokdo holong ni Jesus dingolukon, toktong dirohakon, mauliate goklas diroha, mari ngarolong ni Tuhan dia, mauliate goklas diroha, mari nganolong mi Tuhan dia. Nang naunahumbe au dingolukon, dang naunahumbe au dingolukon, toktong dingolukon, de goklas diroha, mari nganolong mi Tuhan dia, mauliate goklas diroha, mari nganolong mi Tuhan dia. Taha tidakon maha porsyautai, songo na hina tidakon idongata sa porsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabay-gabian siyanton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disimai bana paimu mulak sogot tanoon, manghumi halak na mangolo dohot na mate, au porsya diton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolo sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema ende puji-pujian sian kor ina Kamis diuduti dohot kor ina ana.
Tapi kema tiktik na masa di bagasan sa minggon. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Pasca Perjolo sia April 2020 tolu. Topik Minggu, Rapon Yesus di Pahehe. Sada, pesta perningotan haheheon ni Tuhan Yesus manang Pasca. Jadwal pesta Pasca ima, Pesta Pasca Perjolo dipatupa di hari Minggu sadarion tanggal sia April 2020 tolu di ibadah Pasca subuh manang buah-buah ijuk pukul 4 WIB, ibadah pukul 7 WIB, ibadah pukul 10 WIB, dohot ibadah pukul 10 walu WIB. 2. Pasca Paduahon dipatupa huriata do di hari Senin tanggal 10 April 2020 tolu masuk pukul 10 sia WIB. 2. Madabalhon Situa di hari Minggu sadarion tanggal sia April 2020 tolu di Parmingguon jam 10 WIB. Patupaun ni huriata do ima dinanaing Madabalhon Situa tu 2 halak calon situa, ima amang calon situa Abner Simamora sian wilayah 2, dohot inang calon situa Rosita Boru Manurung sian wilayah 5. Tolu, pertangyangan wilayah. Dipatupa huriata do pertangyangan ima na Perjolo wilayah 2 di hari Kamis 10 tolu April 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 WIB di bagas ni keluarga Sintua A Simamora Inang Boru Opusunggu, keluarga Nyonya Nenggolan Sannaria Boru Saragi, inganan ruang serbaguna gereja. 2. Di wilayah Opat, Kamis 10 tolu April 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 WIB di bagas ni keluarga Nyonya M. Siahan Barita Ros Diana Boru Hutagaul, inganan ruang ibadah gereja. Tolu, wilayah 10 Onom, Kamis 10 tolu April 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 WIB di bagas ni keluarga Amang P. Manulang Inang Sintua Serpita Boru Purba, inganan rumah Huria. 4. Wilayah 12 di hari Jumat 14 April 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 WIB di bagas ni keluarga Amang E. Simarmata Inang Sintua L. Boru Purba, inganan ruang serbaguna Huria. 5. Wilayah 17 di hari Jumat 14 April 2020 tolu masuk pukul 10 sia 30 WIB di bagas ni keluarga Nyonya RM Tapubolon Portauli Boru Manalu sekaligus Pangapulion, inganan gedung fasilitas lantai tolu ni Huriata. Pinangido tu sudah ruas di wilayah Asaro Maddohoti Partangyangani. 4. Panitia program bersama tahun profesionalisme dalam penata layanan 2020 tolu. Dung sidung titingon tabegema sosialisasi sian panitia. 5. Kegiatan vaksinasi booster kedua dari HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta bekerjasama dohot Rumah Sakit Polri naing patupahon vaksinasi booster kedua ima di hari Selasa tanggal 10 April 2020 tolu waktu pukul siang 1 pukul 10 tolu WIB, inganan HKBP Pasar Minggu. Nara hubung Nyonya Situa Ido Huta Barat Inang Sandra Boru Sidabutar. Kuota vaksin ima 500 vaksin. Tatangyak pema asa merdalan doh dengan ulau ni. Onom Pasca PGI wilayah Jakarta Selatan. Di hari Selasa tanggal 10 April 2020 tolu pukul sia WIB
di Patupado Ibadah Pasca PGI wilayah Jakarta Selatan. Jala gerejata HKBP Pasar Minggu do nagabe tuan rumah. Tatangyak koma amanginang asa merdalan dohot denggan ulau ni. Pitu danak nasorang. Di basa-basa tuhat tado sada danak boru di hari Selasa 20 Maret 2020 di keluarga Dr. Ricardo Ladesman Lubatobing Inata Desi Ratnasari Boru Nainggolan. Alamat Jalan Poltangan 2 nomor 10 Sada RT 2 RW 10 Kelurahan Pejaten Timur Pasar Minggu Jakarta Selatan wilayah Sada. Hipasdo danangi songoni nang natorasna. Titing naso jinahaun dot parhepengon ni huriatta boy mata jaha di titing naung di parade huriatta. Songoni matiting dihita di bagasan samingguan. Nuaing pinasama tu panitia program bersama tahun profesionalisme laho pasahaton sosialisasi. Shalom, selamat Paskah bagi kita semua. Yang saya hormati Amang Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta S. Simanjuntak. Yang saya hormati Amang Pendeta S. Sirait. Yang saya hormati Inang Pendeta R. Boru Sihombing. Yang saya hormati Amang Pendeta Atambun. Yang saya hormati Inang Pardihutani Pandita. Yang saya hormati Amang Inang Parhalado HKBP Pasar Minggu. Yang saya hormati Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu dan anak-anak kami remaja Naposo Bulung HKBP Pasar Minggu yang hadir pada saat ini di ibadah di ruang gereja ini maupun yang mengikuti ibadah secara live streaming. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan atas kasih dan rahmat-Nya. Kita masih diberikan kesehatan untuk beribadah pada saat ini. Saya mewakili panitia program bersama tahun profesionalisme dalam penata layanan 2023 HKBP Pasar Minggu hendak menyampaikan sosialisasi perayaan Paskah bersama tahun 2023. Adapun tema Paskah, ia mendahului kamu ke Galilea. Jangan takut. Matius 28 ayat 7 dan 10. Subtema, dengan semangat Paskah, kita bersatu padu dengan tidak takut memenuhi tugas panggilan dalam pelayanan dengan sepenuh hati demi kemuliaan nama Tuhan. Amang dan Inang yang saya hormati, terdapat dua kegiatan dalam pelaksanaan Paskah bersama ini. Pertama, asik sosial pemeriksaan kesehatan dan pengobatan bagi warga masyarakat sekitar lingkungan gereja yang sudah terlaksana pada hari Sabtu 18 Maret 2023. Amang dan Inang sudah menyaksikan tayangan di sosialisasi beberapa waktu yang lalu. Kedua, ibadah Paskaraya yang akan dilaksanakan pada hari Minggu depan 16 April 2023 mulai pukul 8.30 pagi sampai dengan selesai sekitar jam 12 siang. Ibadah ini diawali dari rangkaian jalan salib secara langsung dan memperlihatkan bagaimana Yesus, kesengsaraan Yesus hingga wafat dan bangkit. Kemudian dilanjutkan ibadah bersama. Rangkaian jalan salib ini akan diperankan oleh perwakilan jemaat yang meliputi remaja Naposo Bulung Amah Inah. Dimulai dari depan gedung gereja kita berkeliling hingga memasuki ruang ibadah. Selanjutnya, dalam sukacita Paskah kita akan mengikuti ramah tamah dan hiburan di ruang serbaguna dengan menampilkan puji-pujian, hiburan,
dari Dewan Koinonia seksi-seksi, Dewan Maturia dan seksi-seksi, Dewan Diakonia dan seksi-seksi, pengumuman-pengumuman KOR dan jemaat dari wilayah 1 hingga 17. Diharapkan partisipasi kita dalam sukacita Paskah tersebut untuk menyumbangkan acara. Pendaftaran pengisi acara dapat menghubungi Amang Sintua Nixon Sidabutar sebagai PIC bidang acara Paskaraya. Sehubungan dengan ibadah Paskaraya tersebut, maka ada beberapa hal yang perlu kita perhatikan. 1. Ibadah pada Minggu 16 April 2023 hanya dilaksanakan 1 kali. Tidak ada ibadah sore. Ibadah hanya 1 kali diadakan. Ibadah sekolah minggu juga disatukan dalam Paskah bersama. Anak sekolah minggu diharapkan akan kita tempatkan di gedung fasilitas lantai 1. Tempat parkir di samping gedung fasilitas akan dikosongkan mulai pagi sampai pukul 10. Selain parkir di halaman rumah pendeta, parkir akan dialihkan ke tempat parkir di sekolah Bunda Kandung, SD Negeri Pejaten Timur dan Apotik Roksi. Parkir akan diatur oleh panitia. Kemudian kepada seluruh panitia akan diadakan rapat pleno panitia untuk persiapan Paskah bersama yang akan dilaksanakan pada hari Selasa 11 April 2023 mulai pukul 19. Demikianlah penyampaian dari kami. Kiranya kita semua, seluruh jemaat dan majelis HKBP Pasar Minggu diharapkan semuanya turut mengambil bagian dalam ibadah Paskaraya tahun 2023 ini, serta mempersembahkan pujian saat ramah tamah di ruang serbaguna. Kita mensyukuri keselamatan yang diberikan oleh Tuhan dan memupuk kebersamaan kita. Terima kasih. Horas. Tabegema ende puji-pujian sian kor wilayah 2 diuduti dohot kor Parupuan.
Marende mahita sian buku ende nomor 55 ayat sada dohot udutna huhut papungu pelean.
berjutai uton tuatai dirukilon saikon tulamunaro diboan Yesusi doi taon muse dulamuna parmonangi sai sakmai binai ni agogo on mi. Dame di debatana sumurung sian saluhu narohang imana mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriani Tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Salik nari wasatami di hita saluna selamat Paskah Marita. Halaconotaman pesta Paskah Parjulu sadarion dohot pesta Paskah paduahon diari marsugut laos halaconotamon secara bersama-sama secara arak-arakan Paskah bersama ni huriatang tu tanggal 10 nomon manabai sosialisasi nak kaninga kamanginang hatik tungbui ilih-ilih nami akana zonok bagasna dohok nabui hira-hira di taruhon dungi dialak muse ma si pauniam mahita ala keterbatasan ni parkirata melubui de peholat di taruhon dialak muse mangilik mazuhamyak kenonga te sahalion mulutung bui alay mulutuk subui romahamu jam 5 manugut manang jam 4 mga lului di diyan nun nabui inganan niya kaken ratay alay mulubui do ba tatinggal hum mazuholat di taruhok kita nangko sahalion laconot tamay di bagasan kebersamata. Alanita jakom mabarita nauli di pesta Paskah Parjulu sadarion imahob bartuturpuk na pinatomu-tomu ni huriatang sian surat ni Apostol Paulus tu huria Kolose bidutolu mamukka masyan ayat sada torus tu ayat 4 hujahama tapai hutihukma di bibil tay. Asa mulo naungrap hamu di pahehe do Kristus jalahi hamuma akan digijang ai di sido Kristus hudul disiamun ni debata akan digijangi ma parroha hok kamu unang ma akan ditanoon ai nung ngamate hamu jalabuni do ngulumuna rappon Kristus di bagasa debata alai iya dung gabe patar sogot Kristus hanguluat tai disima gabe patar nang hamu rappon ibana di bagasan hasangapon ima sahakna kuriana hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus ganu pariminggu tahalatson pesta Paskaon ala dukotsa ari haheheon ni Tuhatta ipe marhusor naginuaran sabat diakana porsea sian hari Sabtu gabi hari Minggu ma ari pamujion nadigoari Domingo manang ari ni Tuhani hari Tuhan dang naholan nuai kita makalatson nauk tutu monang kita nauk tutu hehe Kristus
alai ganu ari minggu sasitonga ikon ingotot tado nama kalatson haheheon ni Tuhan Yesus Kristus dohita ima nagenoranna haheheon diari patuluhon duk salpo ari sabbati dak tanggung belgana pakalatsonon namar paskaon dak tanggung las ni rohani halak Kristen jala molo tarazumia kamanginang dangu belga pakalatsono di pesta Natal siap pesta Paskah nakpes yang secara praktekna sahi tabereng ubalga perayaan pesta Natali anggo sasitonga daudo ubalga pakalatsonon doho perayaan di pesta Paskah tutu dipiga huria kamanginang adong go penamar Natal 1 minggu Epifanias ala mangihutok kalender huria pola do sahat saminggu di minggu Januari dirazumi dopi perayaan Natal manang minggu Epifani manang hapapatar ni Tuhan Yesus Kristus alai yang go Paskah somalla 1 bulan onom gudang do pena perayaan Paskah jala meragam model-model dohot ulaon na di patupa diakka perayaan Paskah alai gumudang may mana menjurus tu pelayanan sosial hidup bemulu di HKBP saikop papungu pilihan manak papungu bakti Paskah dohita ganub di hari Paskah rodo ina baru mulai hutanami situa mebuang guni ya na boras satakar tarlianna boras mailean na hepeng tarlianna di papungu dui taladangi pamago robi ditongani huriat tanang di HKBP gudang na patupa gerakan-gerakan pakalatsono paskai baik aka komunitas-komunitas huria tu panti-panti asuhan ala nilas nirohai seksi ama, seksi ina, seksi napusu bulung banyak melakukan gerakan sosial manopot akan di panti asuhani dang mamikiri na higio di daging satapado panot tuturpo jami taon alai pakalatsono ni dipaturu mahaluaun nati kos kita menjadi saluran keselamatan Kristus amanginang sawoti madorak suatu jami taon taringot tuhahihion ni Tuhan Yesus anggo di Evangelium Yohanes bidu 20 na di hari Rabu akalan siya namar sermon nate at say bagas duhulas samyor di sermon siya na Rabu siya Yohanes 20 hayon ni Kristus asa unang rano manang homur kita mangida taringot tu hayon ni Kristus sugut di buha-buhay zugi isi roborhat tu dia niyak kainang nagpula biar ang mga lusi isi do isi si Maria Magdalena ninna di Bibili ubay Magdalena ima si Maria na pinamalum ni Tuhan Yesus yan na sinonggopan ni sibulis yan huta Magdala dak si Maria ina ni Yesus si Maria Magdalena do sugot di buha-buhay zuki roro hamuna sugot marbuha-buhay zuk tahe bayi dua paro puat sugot di buha-buhay zuki ima parjulu sahali luwire kamu kay media nakikan ayang guri hutata gurang go tradisi marbuha-buhay di kuburan dang bodom sabor ngene mabain kegiatan menanti merenungi itu jadi bulu tungawong modok kita lah nina marbuha-buhay no tataham mazo itu nang donokku tahado yang mudang mododok tataham mazo ati saruba do ita sugot di buha-buhay zuki berhat si Maria Magdalena
Alainai ku garis bawah ya kamanginang, dan inilah yang merubah kita setelah Paskah itu. Sotong dipikir hamu borhat si Maria tu si mangalului Yesus na mangulu daong. Dang na mangalului Tuhan Yesus na mangulu ibana borhat tu tanomani. Dang na mangalului Tuhan Yesus na mangulu ibana nakpedi taon dang bodong borhat di buga-buga izuki. Mangalului Yesus na mate do. Mangalului Yesus na mate do. Ay ditagam do ikoboy patupaon na songon adat hazahuriyo ni nasomal makapuri yak kanamate nasomal mamiyah yak namate di tonga-tonga ni hazahuriyon. Yesus itu mau dilihat daktar poro binamana borhat tusi dang mangalului Yesus na mangulu. Habe yang gue dipanggil Markus ngatibuhiat dirokon ikon lasahan nak kani zolmai ikut tizuran nak ikon mati bana alai koke ibana di hari pato dang di ngoti Yesus na mati do na dilului mangenang sotong dohi tau mengalului Yesus na mati do pe. Dia do beda na anon halak nong mangalului Yesus na mangulu do Yesus na mate. Di PHD may tapahebang. Mana beda orang yang mencari Yesus yang hidup dan mencari Yesus yang mati. Amo kadonga sa haporsiaw nang go Yesus na mangulu do dilului ho. Anggo Yesus na mangulu Tuhan na mangulu do dilului ho nungay ko Kristus mangarazay ho nungay ko Kristus mangula di bagasako nungay ko parangay ni Kristus mangulu di bagasako nungay ko pikiran ni Kristus di bagasa pikiranmu ima hala nong mangalului Kristus na mangulu. Amen. Ima bidana ido na nang dohonon ni si Paulus di turpo ko ay dakatusan ng gohaheyon ni Tuhan Yesus. Jalarak kasulik kita ni marhiti parbinotohan. Tutunong nga godang di Bibil tay. Bolo di Yohanes 20 yak kamanginang bolo di bahibahibay nung nga godang nang disungkul siya namate di si anak ni si Jairus. Si Lazarus. Do akalan nasing. Na disungkul siyan hamatehani alay akamanginang dakyan o kehe siyan namatay pahehehodongan na siyan hamatehan mulo Jesus di pahehibana do sila Lazarus marhite nang mati ibana tuluari iboto na si Maria do si Martay dakkola si Lazarus di pahehe Jesus alay doho do dirina di pahehe siyan hamatehani tanoi pedang mergogo maniopi Jesus ditoro ni tanoi asa dakko la pahehehot Tuhan Yesus doho do ibana hehe sadiri sian hamateani ima parasinganna sian nakaheheon nasing alay nak pesongoniak kamanginang dakka lo pikirani satu noaing dakatu sa jolmai unak pelauzi mangatu si i maka persualon na masa di huria na barjodo songon na di Kolosseon di begesi Paulus do beritai ala ni godang di parbinotoan na ungro adok sada aliran na ginwarna hati hai aliran gnostik na saya mencoba mangatusi na sosiat tu roh do pikiran di jolma dak pikiran ni tu barguru melua saya urok go mularong manukuko taringot tu hasito lusadaun di debata sianugamo nasing Tuhan kalian kan begini ada 3 begini tak usah jawab una nalusi ay tung loja ho patorakko ni dang nalaw haporsian nai ay so haporsiaon nai tung loja ibana patorakko ni yala marsahit dakatusan nai asa ala memang aidang boy pikira bahino mangatu si i
Sungod dia marupani na mangulu, nang mati gabi mangulu, dakat tusan di zolmay. Jala muluboy do dipikiri zolmay, dangarong betuhan. Dangarong bedebata. Muluboy do sudah siap pikiratak kamanginang na di portibion. Dangarong betuhan. Alayala suboy betatu sihita, dak tolap pikirata. Hidup betik kosiba na Tuhan. Alanido siya dido hita mga tusi haheheo ni siya kapor siyaw do. Jalo mahaheheo ni siya kapor siyaw mo. Hidup badidok Apostol Paulus di Romanom mulai ayat 1 ayat 5. Marhite pad di Dionia kamanginang nung asahat tu hita hasesan di dosa. Nung dohot tita to hamatiani, dohot tita nang tu hanguluan di pahehe di bagasak Kristusi. Asa mo loporsea hita kamanginang di haheheon ni Kristus ingo ma paheheon na maho siyan hamatiani. Ay nung nga Jesus jumulo manaluhon sorok ni hamatiani. Jalo di bagasak kaporsiyaw. Alanido dia mapangalahon na mga lului Jesus na mangului. Naung dipahehe siyan hamatiani. Ido Apostol Paulus mariturpukon. Akan na digijangi maparrohahok kamu. Adunggok ka beberapa aliran na berzulu. Dakkolan ariran-ariran kesalehan. Aliran-ariran petis. Na do adong akan agenwaran na asketis. Na seolah-olah sudah na di portibio tinggal honoton. Dak perlu mangula, dak perlu songonon, bahkan dak perlu marhasohotan din na nasida. Imakagodang nga sala pangatusiyon. Asa maloredok si Paulus di sonak kamanginang, akan na digijang ima parrohaw kamu, dang na maddo asa hatop pitaborhat tu banwa gijang daw. Dang maddo asa hatop mahitaborhat. Marhite hamatiani kecuali nang bosan nate, kecuali nga bosan mangulu. Arong nang bosan mangulu, adang kira-kira sudah bosan hidup, ya saya na matemanikot do na bosan mangulu. Toryak kiriana hidup, mas saya yakin kita tidak ana bosan hidup. Dang nama dok mulai dok parrohau kamu maka na digijangi. Gabi hato mahita borhat tu benua gijang manang dak perlu we nariko di tanoon. Daw. Gabi dak perlu we mangalului parbinotoan, dak perlu we mangula, dak perlu we marsikola, dak perlu we sudi. Dangina nang dohonon ni Apostol Paulus. Ay si Paulus pediulah dotung mangula. Ditiki marbarita nauli bana ditopo akahutai. Doh doi bana mangaletek. Doh doi bana mangula. Dang nama dok gabe dang rikok be ulahon na di portibion, dang rikok be berengon na di portibion molo idok akan lagi jangi maparwao kamu. Alai mulak tu na parjulu hudok nakaning. Molo halak naung di bagasan pangalaho hanguluan ni Kristus. Dang say mangida Jesus namate be. Dang buy ba na di taluhon na rikok di bagasan portibion. Sai di pajolo manarikok di Tuhani, sai di ulaho malomo ni rohani di bata di bagasan guluna. Dang boy ba na ditinggalhon ala ni namasa dohot panosak ni pikiran di tonganing uluon. Sai betul-betul jumulo Kristusi di hobasibana di bagasan guluna. Matius 1 ayat 27 wahai dok tahe. Para Kamis dok. Amin. Inahanna. Bah, ayun na mabahas. Bibir lu amun yang mulu sermo. Matius 1 ayat 27. Nalupa bihamon na gurangi matua paropuan. Bah nasohehe do saderion. Dakehe. Ido iko kehe rotong. Saya jumulu melului hamu harajaun de bata rohot hati goranna. Ido. Dang madok dang rekot tanon. Sutung itor pa boloko kamuan do dopep muna dung mulak kamu siyang garizaon. Bolotung nangi boloko kamuan no lek kamu tu panitia pesta kotilon.
Dangina nang dohononna. Tapi bagaimana kita mengalahkan pikiran-pikiran dunia ini akamanginang ay nagurang manigay pikirat taon, rohat taon, pikiran ni portibion nadigijangam mabereng. Unangi. Kalau orang-orang Kristen yang telah waduh hata-hata nga naong diropuhi, digopu, jol mana parjului. Kotelu pikirat tanazahati Allah matean na kumoko payatson ay ganub jol manang majako kahayon ni Kristus nung nasalbo pe pangalaho na robi nung narobe aka nay baru asa selamat Paskah molonita kamanginang dang buy holat siya pamangam madokoni daw masurira hamu mabay selamat Paskah naking di media muna mungkin sebelum Paskah pengarong madokoni selama Paskah alay muluidok selama Paskah kamanginang nung nga ditaluhon hajol maun naburuk idolapatanna nung nga disalpuhon Paskah artinya adalah pesak melampaui dilewati asa muluidok jolma selama Paskah nung nga kosalpu biak kamang pangalahon na rubi nung nga manatap dopak gijang nung nga diida saya manatap Tuhan rajaon ni debata dek tuli dok bunido yang gonwaeng ninna bunidoi memang dangadong maboto hari ini Tuhan nih dangadong maboto ti kita di Portibion alay ngot tamu ma di pahehe riko roham di pahehe ho di bagasa Kristus ditikki parpudii sayula homma haluaon nauk pinatupan ni Kristus argahom mahamonangan naung binain ni Tuhan Yesus di tonga-tonga ni hanguluammu tinggalhon nama baik kosorat di Portibion waing di Portibion mabaik kosorat pikiran na dia rohana dia perniula dia mabaik kosorat tinggalhom tinggalkan itu cari kehidupan yang baru bersama-sama dengan Kristus. Ima lapatan ni nang monak kita jala di pahehe di bagasan Kristus i. Napaduahon na kamanginang di horhon Paskaido nasopola mabiar behita. Ulo tazah refleksi Paskay naking nagabe tema Paskah siya pigi noingon. Dangadok si Javier itong di biar jol mah peho unak kulo mabiar unak tahutan alaniaha Kristus didok joluanan dadu hamutu Galilea Tuhan akan mendahului kita sedangkan kematian itu dikalahkan dan dia menunjukkan dirinya ke Galilea itu menginstruksikan kepada kita setiap orang yang mau percaya dan bersama-sama dengan Kristus di dalam kebangkitannya tak perlu babiar kita Tuhan itu selalu menyertai dan menunjukkan dirinya bagi orang-orang yang mau selalu hidup bersama-sama, hidup baru di dalam Kristus itu. Tidak perlu kita pabiar huwa kamanginang di bagasan hanguluat tahun. Gudang kena pabiar-biar hok kita. Ekonomi, pudah haliluon, dongan akalan nasing. Gudak sipata mengugabi kita. Parsuara nagugu gudangi na sa pabiar-biar hok kita ingok ma Kristus nang manaluhon hamatiani ido mabaik kita marpos ni roha jaladang babiar tuhamu ma na majalotohonan hasituaon sa derionate natongon di pinggo pesta Paskah hamu majalo tohonan situa dua halak sian wilayah 2 dohot wilayah 3 5 doh menang buru manurung 5 orang lebih hamu 2 tahun mamereng-mereng gulo lirling atong biasa na guarlamar lirling learn belajar nang ida-ida gulo 2 tahun 1 tahun pigari tahay ng Rosita Torrazon 5 gulo 2 tahun sedia meh saya sitong nga nung nga margelar AMD mulo pola 2 tahun nah 5 dia
Ai PhD 2 tahun do. Ngatamat gabi guru. Ondo do honok ko to hamuna. Perjolo dak sudi di jo Tuhani tulaun hasit tuaun. Opuk ko kasbes turro alai dak situa ala na jolo pejabat gereja bukan harus penatua. Iya. Di sejarah kemudian doi kasbes turmo sega disintuakan. Adong go hasurungan ni hakabipi sia sudi huria. Ya, mologi kapi etong na natabasak kita doi kan. Hakaiman diri tatsap 1927 akan namangihu namai. Ya, adong go halu biatta. Tak songong GKI hita do GPIB. Donok ku disalang katanon. Do aliran Wesleyan bodo dihita satu liang kubur rotohonani molo dihalakan pejabat gerejawi di 4 tahun ganti sesuai aturanna dang manok tongi molo di HKBP kamanginang dirazumi do adi do dibukut tanah dia ya kamanginang deba di pabaki gabe panurirang deba gabe apostel deba gabe pangazari deba gabe si mata-matai satu namoding gohita meninggal portibion lokok dotohonani di bagasak kita alanido hanguluhok kamuma dangalani parbinotoan nomor seda mengule di huria ono berapa kali saya katakan di Sarwenda mungkin dari sudut ilmu pengetahuan belum tentu amanginang lolos alai hatauodo ya marhatauon mula diulang ni apostel bidut ono maka manginang ayat tulu nung hobat orang on di permulaan muna gabilirling dinalau memilit naposona si pitu halaki didok ko di sidulan ni aposteli pilit tamu masyani nadenggab baritana nagok di napatas marroha natului do syarat mulu dilaun ni apostelono mayat tulu lani saya panggil hamu magugo sa tod di porbadia taboto mamiakko dirita songon naposo ni debata dang kalayak rama we hamu songon ni keluarga ate amang siagian inang taboto mamiakko dirita dang kalayak rama we hamu terdonon na amang siagian ano to tada do ate situ ay nangi berjudo toro tahiba terterida do amang siagiani situ ay nangi tersongoni dui alani do sada do tohonan na di rumah tanggai sahat do nang tuhamu sahat asa di pesta paskaon tulaun na baru hamu di pasahat to hatai donon na memang banyak membaca buku, tapi yang paling banyak adalah banyak membaca keadaan yang diberikan Tuhan kepada kita. Mulidok si mata-matai. Berarti jahodo nama saija leidaon. Dak sude nabi nege hatahonon. Dak sude nazi di hatahot tuiba dokonon. Alana dong go borak ni habar haladun alunok pula biar kamu adong son nama lo marata karo tahe bulu ya takaro adong go dok sono paddo hamolo sala pati kot samua teh ulang katakan situhuna alai katakan ma si teng-teng na unang dok nasitongi alai hatahom ma nadingga-dinggani perhaler udang busong ni berlawanan itu ay boy do sudi do honokko ulo dinggan ay songono pedi danami palas-palasi tapongkol majui dak songono be zaman ina ulo manangahan ni dok ay songono mamang ikot songono ina ulo manangahay padok sudi ulo perpudi ni dok pamation na mahuin na ulo badang buy katakan yang benar
lahon na sitongi unang na denggan-denggani. Berani nang? Harus. Mamora? Berani? Harus berani. Katakan yang benar. Dangbui. Pasemo-semon. Di teologi ni HKBP akka manginang boleh pahutitamu aget data. Dangadong mas alternatif dihita. Hidup bayi molo mamasu-masu terdiri manang marhua pe. Dangadong dilihat dita per disi. Molo na ulo doho dok ma ulu. Dakyari dok. Molo na ulo maho dok ma lusmu. Dangin na. Beda dui. Sangat jauh. Tapi harus katakan, ikon ini dok padita, molo na ulu doho, dok ma ulu, baru dok ulu. Dakya di dokon, buah pikiri mazo, molo na ulu ho, dok ulu inna. Dan dia di palos AKBP pemahaman dirasuki roh jahat. Jika ya katakan ya, jika tidak katakan tidak. Lu bisa nih, si bulis. Jadi dang boy holan, si anurana tu, ubazik mak, bah unang na berlalu ho. Suguan rohana tuh, sugu bita rohana. Alayang ko natik kosiko kata hono todo. Angko natik kosiko dohono do. Jangan takut dibenci. Ai di sadatik kiboton nadui nadinggani do natik kosi. Ai mo lumabir do hita songoni. Nangadong beulaw ni Kristus. Patar di tonganing uluon. Alanido di persalai tod di porbadia mamu. Sotuk salpu hari dang martangiak kamu. Sotuk salpu hamu songot situ dang dingot tamu hurian di debata. Sotuk salpu hari dang dingot tamu 1110 sada kepala keluarga HKBP Pasar Minggu. Piga kakak wilayah 5. Ono 10. Ono 5. 30. Pas gonok do manang na itu. Piga mang semamora ngalir ring 2 tahun. Piga wilayah 2. Ono 10. Husuk kujuan no kuwereng data manang napas do manang daw. Itu sido hamu dipabaki gabe si mata-matai. Mulu awa mang berdasarkan data 31 Desember dia sana saya wingot do nanggo apal 1 bulan tulu. Si mata-matai. Unang mabiar dah. Nunga di bajolo tu hatai merhite haheon di bajolo di lubba tu Galilea kasisiani. Bahkan dakola di Bortibiobe tabuna di beto hatai bereng tu gijang ninna di turpu jamita sederion. Jangan takut melakukan pekerjaan kebenaran Tuhan. Amin. Unang mabiar mulu sogobe rohani halak tu kita biarkan sajalah. Arti ibadah bagi kita. Hudok matu kita sudi nomor minggu pesta Paskah. Ibadah bagi kita bukan menyenangkan manusia, tapi menyenangkan siapa ini? Tuhan. Mulu lana dua sasonak-sonang roh aku ibek kamu uluak kudu sunai denak munai. Amang pendeta ayo minum cendolin nak beta. Eta mangan amang pendeta. Olo terakhir 3 bulan stroke kan. Kambu kolesterol lah dok gula. Dang sudah siuluan hasitongan do sihat awta alani Maria manginang Paskah ini betul-betul menyemangati kita dakolat di Portibiobe narik kok di Portibion jaladang bui tarihot rohatta holan alani ihot namasa pinarhagiok ni Portibion alenung ngekot tatap tujulu arta naung ni haponakon ni Kristus Yesus di bagasak kita mergogo mahamu manggulahon ulaon tohonani amin martang yang mahita oleh tema rohanami diho ali Tuhan nungata lu hamatean haheheyo mido gabe haheyon nami daktar tiupi tanomaniho daktar tiupi tanoi ditoro ni wasom do sudi hamatean nang tanoi sendiri ali Tuhan daktar jalo sian bilang-bilang ni pikiran na pinatupam di hami daholam merkite pos ni rohas yan hapor siyaw do hami majaloy
asa tikos hamat yami nang mangurat sami sa dosa nami. Jala haheheomi nok patupahong ngulu na baru di bagasak kami. Asa mulu hubulut sami pituhan rura lingguman ni hamatiani. Gabi marpos ni roha kami. Nung ngabongot kami tu bagasan haheheon na manoktong na pinaradim. Asa diajari homa kami marhiti hatam sa darion pabuan naong di paheheho kami. Siyan hamatian na parzului. Unang betariho ngulu nami di Portibion. Nama baik kami mula hulak madebu tu bagasan. Nasa inililianan ni pinarhagio ni Portibion ngulu nami. Alay tanggal matuhan pangalaho na buruki. Nunga tersilang pangalaho na buruki. Ala nunga jumuluho tersilang mangurat sami. Sian pardagingon nami na buruki na mabain dosa dohot hamatiani. Bongok mahami Tuhan zolmaun na baru di paduduhon itu Tuhan dang mangadului Kristus namate bihami di parangulon namion alay Kristus na mangulu dohot na panguluhok kami gabi marroha na mangulu mahami Tuhan dia dupamu ima marhite say mangulahon dohot mangalului ulaon hinalomohon ni roham parguguy mahami Tuhan mangulahon ulaon nami pabua naong dihamon ako hami Tuhan daluhonon nami matoktong nasa namang ihoti hami gabi holang di Portibion sian adopamu lasrohan nami nang diminggun nami sadarion dinanaing paujakon nami naposom di tonga-tonga ni uriaon dua halak situa ali Tuhan hodo pabakito di bagabi panurirang di bagabi apostol di bagabi pangajari di bagabi si mata-matai siakodo ikurajumi hami silehon-lehon muri pergugui ma Tuhan nama nami do ina nami mangulahoni rapon keluarga li Tuhan asa bui marmahani di tonga-tonga ni huria nang lingkungan nak pinasahat ni huria si obasan nasida mangasahon toddim toddi porbadia pos dorohanami Tuhan perguguam munasida mangulahon tohonan hasit tuani dongani mahami Tuhan dilasmi rohanami di pesta Paskah sadarion nang diari marsugo di pesta Paskah paduahon di bagasang Kristus Yesus Tuhan nami amin mari demahita tapasaha ma piliata sada para siroha parholongi mate ibana umokobita rumartano maniai Jesusi Allah Jesus rodo hari sogot mangoluau yang mabiara ubotodo sonang harapon Jesus sonang mau alana he Jesusi
dorohaku dingoluki pamonangana awana kono alana nang jalane Tuhaki Allah Jesus rodo ari sogot mangoluau dang mabiara ubotodo sonang aurapon Jesus sonang maaf alana he Jesus sengoluku masohodo nang sitoki ainu ngatalu banua toru di tanomu sutokanu rai Allah Jesus rodo arizogot mangoluau dan mabiara ubotodo sonang aurabon Jesus sonang mau alana he Jesus Yesus anak sasada para siroa parholongi mate ibana umo kobita rumah tamu aniai Jesus Allah Jesus rodo arisogot mangoluau dang mabiara uboto deosona harapon Jesus so
aloan au dengan anak na posoro aku dingoluki pamonangana awana kona alana monangala itu haki ala Jesus rodo arisogot mangoluau dang mabiarau hubotodo sonang haurapon Jesus sonang mau alana he Jesus masuk mahita tu acara na majakon situa manang pasahat tohonan marede mahita sian nomor 467 ayat sada laus 75 sudi padita Asinero hamu puji Allahumma nobusa di baya sorohaku gabe sorangamu ingananmu ronami kondimi manggoi pakedot ngolunami gawe ulami sairaboti marohaku asaboy gohonmu sai mabor mapasu-pasu nang mari desianau ingananmu ronami tondimi magoi pakedot ngolunami gabe ulami hamu akadongan nasahuriaon dida hamuda do nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahan situa di tonga-tongata naik pangidun na sida ma pasu-pasu sian tuhatai asa margugu na sida mangulahon na sida alani tabigi mazolo hata pangaripunan ni ulahon ni situa parjulu pangulan ni huria do nasida mamata-matahon dongan akan apinasahat tu nasida dohot mangaramoti parangi nasida molo diboto nasida nahurang ture parangi ni manangise ikop picangon nasida manang pabuan nasida tu guru dohot tu padita asa dipature paduahon madas-das dongatta tu parmingguon dohok manakasi alana ubahen nasoro patuluhon madas-das anak buru sikola asa odop ro tuhurian di debata paupaton manikir akan amar sahid jala paturehon narikot tu nasida dohot nasa natar patu pasa alai narumikot pasingoton hatani debata tu nasida dohot tu maknya kotsa palimahon mangapuli akan amarsak paturehon akan adangol do napugus paonopon mangapuli akka sipilibigu akka parugamon asing dohot akka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus pabi Tuhan mangurupi paturehon akka guguan dohot ulaon narekot tuharajaon ni debata ope hamu nahinaholongan naik takas boton nami burzumuna mangaraduti ulaon
hasit tuauni dibaheni alusi hamuma na khusukutonon tuhamu perjulu naulu dohamu mamarangihon parange natama dijulu ni dibata doh dijulu ni zolma paduahon naulu dohamu majalo ulaun hasituaun songon nahu pazozor odeng tuhamu paduluhon naulu dohamu mangaradoti sudisian nasaroha dosian nasa gugumuna khobar tuhatani debata mulo sadar rohamuna mangului jala marpadaton sasudinai dijulu ni debata doh dijulu ni huriaon dok hamuma ulu romahamu tujulu sudah. Huria Kristen Batak Protestan Resop Pasar Minggu Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan Abner Simamora telah ditabis menjadi sintua di HKBP Pasar Minggu di wilayah 2. Hatani debata paprohatto kamu tulaun hasit tuauni. Aku margugi hoko hugu mangurupiho hugu maniupiho marhite siamun ni hati korako Jesayas 40 ayat 10b. Saya diparrohai Tuhan debata aman ni Tuhan Yesus Kristus mahamu maka burzuhon siulamuna napi nasahat Tuhamu sadarion asa marsangat debata marhite-hite hurianai. Amin. Huria Kristen Batak Protestan Resok Pasar Minggu Distrik 8 DKI Jakarta menerangkan nama Rosita Boru Manurung telah ditabis menjadi sintua HKBP Pasar Minggu wilayah 5. Hatan itu hatta pabor hatto kamu tulaun hasituauni alayang goho sadok unang mabuk roham tauma nazati radutima natama ulaun ni parbaritana uli sahat ula tohonamme. Saya diparrohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu maka burjuhon siulamuna napi nasahat Tuhamu sadarion asa marsangat debata marhite-hite hurianai. Amin. Sama. Marede hitan nomor 120 sada mengadop 7 lumahamu.
hamu akadongan na di huriaon jakon hamu manasida di bagasad dame sudi mahitaum manggugu tumangyakon nasida asa majadi ulaun nasida huhut makorhon hasangapon nito hatta martangiang mahita ali Tuhan debata amanami na di banua gijang mauleate marohanami tuho ala niasi ni roham di dongan namyon sai tabay maturohana sida akka silehon-lehon ni tod di porbadia asalam mamora jala margugo na sida huhu marroha mangaraduti tohonan nasahat tu nasida asi maroham do di sudi ruas ni huriamon asalam hot hapor siaun nasida bi jalalam tore parange nasida manghihuton ho sungguli marohaname asa masih aholongan unang adong si picangod di hami asalam rarat harajomo jala marmulia warmu nabadiyai amen hudul mahamuna marede mahita jongjong mahita sa luhuna lau manggujungi parminggota Divio narundut borhat maho galak baen balitomu saydungo mohan sonang tunaholo mangurupi namardangor hidup barita nauli di Kristus tatanya koma bediata ali di bata manami na di banwa gijang horo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan doho nasa uli basa na mauliutus pasahat kami masian na nilehomi tu kami pilihan nami tuho say jalo may gebuwa na hutsus di julom paso-paso may jala ramoti asahu para siyak kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion uhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hami gudang ni silehon-lehomi tu kami salam girgir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen Nazarani leoni rodisa di pamataku osadot gogoki rodisa lut hartaku saat itu naso usatoku do ali Tuhan debata amanami jala para siroha mauliate maroha nami jala pujion nami maho ala nong ditubuhon ho kami padua halihon sian gudang ni asini roham tupak kirimon na mangulu marhiti-hiti haheheon ni Tuhan Yesus Kristus yan namate nung agabi si palua jala si pangulu anak mi dihami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihut tonon nami na marlas ni roha do hamin waing marningot haheheon nai nung talu si bulis talu hamatean talu banua toro dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna ay nung ngamonang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manugihon hami sian hamatean tu haheheon sugut alani iu bahen hupangi dohami saya si maroham patugu mahapor siaun nami maniuk berita naulii asau nang ganggu rohanami di nahubulus sami hamate ani saya sungguli marohanami do rohani dongan nami asarap he hami sian parrohaun naburuki asa terteluhon hami para terhanguluhon hami parangene baru saya pasu-pasu mahuriam dohot akka parbarita nauli
nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggul akan napidim roha jala hehe sian dosa nabi sai papos maroha nami makkapor siai naung mardame jala merdumu hami tuho anani pardengganan napi natupan ni anakmu sai pasabam jala pamalum maroha nami to pamaroha na yas doho tod dinamarsihoho di bagasak kami asa terhajong jokok kami nauk pitor kami arani hati goran na pinatupan ni Jesus Kristus say sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami merningot akadongan nami naung jumulu ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasyanganon saya puli makanamatean nadangol napugus nasomarina akan nababalu doot akan nama lungun tuban wagijang marhiti-hiti haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alia manami na diban wagijang say pinorbadia magwarmu say roma harazaumu say sauk malomo ni roham diban watongaon songon na diban wagijang lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami munak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago Ay hodona buna araja do paso-paso sa Tuhan ulak mahamu di bagasan damai di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sayasi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasor homa damena tutodim Selamat Paskah Madita Sudi di Zoluma Nabaru Majalo Tohona Situa doa kada marhubes sedarion tujulu mahita sambil salaman salam Paskah doa majalang naung jinakon sedarion gabe Situa.